Meng Leidenschaft, déi ass am Fong quasi bei der Gebuert matkomm. Mäi Papp, deen ass och bësse kouverréckt wéi ech. Ech si ganz extrem kouverréckt. Ech weess mäi Liewe laang, datt ech eppes mam Kéi wëll ze dinn hunn. Et ass eng rise Passioun hannendrun, déi Zuucht, wat mer kënne mat de Kéi erreechen, duerch Kéi kënnen erreechen, wat mer kënnen un der Landschaft kënne verbesseren duerch d'Zuucht, duerch déi Inspiratioun Landwirtschaft eben. Wann een duerch de Stall geet oder am Stall ass, dass een dann einfach erkennt, wéi d'Kéi awer bei ee kommen, wéi eng Bindung se awer zum Bauer hunn, wéi se et weist, dass se zefridden ass, dat ass, dass se Mëllech gëtt, dass se gesond ass, dass se gesond bleift an dass et eng al Kou gëtt. Beim Sträichen mengt een heiansdo, dass d'Kéi ageengt sinn, dass et enk gëtt dobonne fir d'Kéi. De Bauer huet vläicht bësse méi Plaz ënne wéi d'Kéi uewen, mee et ass awer, d'Kéi hunn et gär. D'Kéi komme fräiwëlleg an de Melkstand, si komme fräiwëlleg zréck duerno an eng Kéier kucke luussen, sinn eben och virwatzeg. Si ginn niewent der, ouni datt ee se muss zéien, se kommen einfach mat an dat ass fir mech einfach en Zeechen, datt se vertrauen. Et ass wéi beim Hond, den Hond geet och sou mat, well ee frou mat engem ass an dat ass bei der Kou, sinn ech mol der Meenung, genau dat selwecht. Heiansdo wier et méi schéi wa mer giffe gesinn, dass d'Leit bësse méi hannert eis giffe stoen. Wa mer kucken, moies um Kichendësch, do ass ganz vill vun de Bauere produzéiert. Mir si schonn fréi op, fir dat da wierklech all Dag déi Aarbecht mat den Déiere kënnen ze leeschten. Mee wa mer heiansdo dann dobausse wierklech um Schaffe sinn, wier mer heiansdo frou, wa mer ee méi Versteesdemech hätte fir dass mer laang schaffen. Mir maachen et och net ëmmer gär, mir mussen et maachen, mee mir sinn awer wierklech frou mat eisen Déieren. An dat ass och heiansdo schwéier de Konsumenten ze weisen an och duerzestellen. Mee mir sinn awer wierklech mat Häerz a Séil derbäi an och mat den Déieren wëlle mer schaffen a maachen et och gären. Et ass ëmmer schwiereg ze soen, um Internet kritt ee vill Saache beäntwert, dat ass awer net ëmmer richteg. An dann ass et heiansdo besser, wa mer mam Bauer direkt schwätzen an och heiansdo wierklech Virurdeeler Einfach mol ewech loossen an einfach mol mat engem schwätzen, wat wierklech wichteg ass. Oder och um Stéck, wann eng Kéier eppes ass, Froe kommen. Mir si wierklech frou, wann einfach eppes gefrot gëtt a mir kënnen anstänneg erklären. Reconnect mat eis zesummen op der Foire Agricole vum drëtte bis de fënnefte Juli.